An is tá mi caint Mary Coogan an bainisteoir don Ionad Eolais de Trócaire Sráid an hArdeaglaise Mary Constantú. Mary, a féid at ancient dún a bhí cadíon sibh an seo, thuúla mé le déanaí gur tá sibh an seo le blianta ach níor thuúla mé faoi sibh go dtí cúpa láithín. Féidir ancient dún faoi seo le an Ionad. Yeah, is cínte so tá an Ionad seo an seo ó bhí 1983 ann, so tá canál príomhifig Trócaire lunthe mu am an nuad ach tá an táar an ghfuil an ifig seo agan na lár na cathrach am le Cliath. So is Ionad Eolais muid, so is féidir le daoine bualasteach chun tuile eolais áil faoi obair Trócaire nó is féidir le daoine bualasteach agus sin tú sa thuirt dúin don obair atá siúla goin aber an áit na cosúla Nepal nó Syria nó don na chlóracha fad termacha forbartha atá siúla goin ar fud an domhain. Okay, agus cén chuí chunas gur féidir le daoine sa phobal a bheith arrálas gcuisibh an seo le? Well, tá leathnach ar siomh Trócaire, so trócaire.org, tá leathnach ann thugan eolas faoine Ionad éagsúla, so tá muidir an seo agus tá Ionad a ggurcaig chumá ar Cook Street a ggurcaig agus tá ifig i mé feirste chumá, so tá an eolas sin ar siomh Trócaire. Agus an mín sibh go bar le múnseoiríonn sa scoil na mór agus le héad? Yeah, so déanann Trócaire golóir obair le scoileanna agus le próistí ar fud na tíre, so taon daoine amach chun ceardlann nó chun chur láthair dhéanamh le daltaí faoi obair Trócaire nó faoi na mór factais tar siúlagain, so mar hampla tá factas ó siúlagain faoi láthair faoi ahrú aeráide nó climate change, so bíonn ceardlanna agus chur láthair ar fáil ó ar an Trócaire ar na hábhar sin do scoilna agus do phróistí chumá. Agus an míon mór an daoine an gnáphobal ag bualadh isteach, tá is agam go bhfuil sibh an áit ionach ar slí amháin tá sibh tá an Ionad Eolais seo lár na caithfach ach ag an am céine tá sé sort ar cúil Shráid, so an bhfuil isig lá daoine gcuisibh an seo, Yeah, I mean tá an táirn go mín golóir daoine ag bualasteach chuin amantí suas le bíonn suas le 7-8 duine ag bualasteach chuin in éon láháin go háirthe nuair bhíon géirchéim déanúil ar siúil mar hampla in Nepal nó Syria. So tá is ag golóir daoine tá daoine ann atá ag bualasteach chuin le blianta fada nuas go háirthe daoine a bhíonn ag dul go dtí an affran san hArdeaglaise, so taon siad go dtí an affran agus an sin bualann siad isteach chuine chun heilórá nó fáil amach faoi ceirtarsúil faoi láthair. So so tá an táirn go bhfuil is ag golóir daoine ach ar nóí bhrálinn do méid is ag níos mó daoine agus go múlach níos mó daoine isteach chuin. Is ionach bhfuil é sin mar nuair atá is ag duine a bháin go bhfuil sibh an seo bé is acu go deo go bhfuil sibh an seo agus bé sé bíonn siad an tála sin a scapa so is ionach bhfuil é is ionach an smaoin a bheith seo ceapmise an Ionad Eolais seo le ceap mé suas go dtí cúpa láithín go raibh for ardifig má nuad agus bhí siopaí a gcuibh ag géal éadaí agus ach sin é so is might ré. No, I mean it's tá fáilte of gatainna bualasteach chuin an seo ar Sráid an hArdeaglaise, tá ar an seo sásta cinál eolas a thuirt do gatainna faoin obair atá siúil goin agus faoine na bailí éagsúla tar fáil chun takeíocht de thuirt don orcuid ibre ar fud an domhain. Just ceistúin eile sort of hain tú. Bíonn sibh tá sibh ag géal rudí an seo freisin ó bhfuil? So tá cúpla rud éagsúla ar déal an seo, so tá ceardanna ar déal acuin ó partnéirí aber mar hampla ar partnéirí i Kenya agus partnéirí i Guatemala, so tá cinál ceardanna álinn ar déal an seo. Hamála sin bíonn Trócaire gifts ar déal, so sin cinál is féidir Shikini all ar €7 is féidir gawer cheannach is féidir gift of water, gift of motherhood mar sin, so it's réimse all in iad na Trócaire gifts agus déanann siad an differ I bubble ar fud an daman. Faoi láthair
táúpla rud ó Fairtrade díal a goin thomá ach ba muidir chur deir lei sin ag deir a bhí lúnasa ach idir seo agus mí lúnasa tá seachlóid té agus caffé Fairtrade díal an seo. Níl an daoine Canagéad No tá actually tá mór éileh ar airí Fairtrade ach just níl cumid dúrasteach ar obair eile an seo san na dálas Phríora so. Ok, sin go héntaach Mary. Just sort of hain tú an féidir leat na sunraí teagháil a thuirteach dair sorry. Is cínse, so táid an seo ar ihar dóéag Sráid an hArdeaglaise is féidir gléich a chur ar an Ionad. Thucht a seachta Cathair, thucht a sé seachta chuig, nó riomhfust a cheolaigh Dublin Centre at Trócaire.org. Ok, Mary Gurman, oh my God. Fáilte roft.